ndo dzhia tsheo uri ndi ḓo dzhia Shiluva kubai a ḓe a vhe ni mufarisi wanga u bva ṋamusi u swika nga u sa fheli. Ndi ene nga ene ndi no takadza mbilu yanga, ndi ḓo tshila naye ndi tshi muṱhogomela u swika nga u sa fheli. Ndi a tama na mudzimu vha tshi ndzhudufhadza kha tsheo dzoṱhe dze nda dzhia dzone, nahone ḓo dzula tshi vha rangisa phanḓa kha zwoṱhe u swika nga u sa fheli. Ndi a tama uri vha ḓo ri blessa no u pfha thabelo dzine nda vha nadzo. In Jesus' mighty name, be blessed. Mina Shirley Shiluva Kubai aka siku ra namuntlha ra ti 1 ta May 2021 ni teke xiboho xa ku ni teka Muxe tanihi nuna wa mina, ndzi ta n'wi hlayisa, ndzi ta n'wi rhandza, ndzi ta va na yena eku hluphekeni, emavabyini, ka ti-challenges hinkwato tin'wana na tin'wana leti hi nga ta hlangana na tona evuton'wini. Ni tshembisa leswaku hi ta va swin'we ku fikela hi hambanyisiwa hi rifu. Dzulani zwanu iwe khomola munari a tshi nga kholomo, madende a tshinwa halwa thavhani, songo zwi ḽa mutwana nḓila, muila gwanda ḽa kholomo.